Singa kuwi. Apakah itu rangkamali? Tanya kuwi. Sing idang nyemak malu Usman. Nancap buhut Usman. Eh, nancap. Wah, sampai ini. Siap! Aki Mas pirang. Eh, kita Taskara Maguna aja kepegin bawa kita nih. Adi jegég déwa. Bang lu bang pak aji ngaos ayu. Ya, Maradona. Dan ini macam-macam, gua gini sana. Ija Cimangale. Lakri ana Patih Madri. Tumben dadi patih. Biasa dadi tukang parkir. Duh, ci ngomong kok. Ke kija nih. Ke kija nih. Tegak, tegak. Nyén ke bani mulih. Liak kacung. Yang sebelah ini. Tegak. Yén bani bangun ingetan subscribe Pandak Tatih Seteres Channel. Tepuk tangan. Ke kija. Seduh. Makan, silakan. Ayo, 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 ayo. Apa tuh? Ajum bener. Ajum. Pang lén wibawa, mapan jani, ada dini. Di, ija ini. Di belakang. Di belakang itu. Di katong. Pang bisa cilaka, lakri, aduh, patih. Ora, ora, seni, seni, gitu, Mas, ngomong. Pang wibawa. Apa batas cara jahit gitu? Lo, gue kalau Harus sing dadi bener adu lego. Sing dadi lego. Kéngkén pantes e. Kéngkén patut e. Dija Cimangale. Ini tuh orang dia. Yo, anu apa tadi? Satu sepatu kaya kedua dia. Dia bayar lu maksudnya kayak, wah, sangat syukur. Tinggal dia deh. Apa orang itu? Jadi, mau marah nih, takutnya dia. Ada batas pan, apa batas putus, apa batas lu? Nah, ini batas pan. Batas pan. Taruh pol. Apa? Oke, pol. Batas pol. Batas lu. Katrok ibu di Bangli. Cara kol, sing ada motor kol. Motor sedan. Itu mobil tuh. Mobil. Oh, mobil. Wah, oh, kami ki. Wah, wah, sila tuan tuh kayak bagi. Oh, oh, nunan pariat nete jenai ida. Aduh, kapan tidak? Para lumaksana kai mangkin. Parikanang sawa. Ye. Ya. Oh, nunan pariat. Iya, kita turun. Saya ke. Madan Patih. Né madan Nétra. Oh. Ini madan Patih. Bejalan. Oh, ayo. Itu bagas dari Patih. Yo, jalan pacalan. Tapi, oh, aji salah. Oh, kurang semua. Kurang semua. Iya. Apa lala lili? Wah, dia. Si gitu. Aja bulan. Oke. Apa nggih? Bulan. Si gitu. Kok kali? Iki nggak wajib. Goblok, goblok. Sing acara cai dua. Ya. Oh, ayo dia. Ayo. Lala lili. Cek. Yang kita duit mungkin. Menapi so dia? Si Jaya mau balik kamu, bos kalau agung ini. Air, air, kamu, isi, nomor sambal. Mambu. Aja sudah mulai bangli, saya ke rumah sakit jiwa aja. Waduh. Saya acara pakai ini tetap diam. Oh, diam, diam. Mana? Nih, ada nih, barang. Wah, jikuliah, jikuliah. Tapi saudara. Wah, jikuliah, jikuliah. Tapi saudara. Apa bisa sih? Larutan, larutan. Larutan, larutan. Wah, kuliah. Yakul, Yakul. Cikitu. Yang sedang Yakulan, Yakul. Wah, jikuliah, lu cai banget. Wah, jikuliah. Mundur. Duran kulon. Wah, jikuliah. Duran kulon. Wah, jikuliah. Bercambah, bercambah. Oh, adiku, adiku, adiku. Tongkang, tongkang, tongkang. Oh, adiku, agama. Oh, adiku. Agama. Oh, adiku. Oh, adiku. Oh, adiku. Apa ada akhirnya, Cek? Walau ini. Walau ini. Bilang. Walau ini. Baik, kembali. Walau ini. Walau ini. Ayo, kembali. Kena yakin. Kena dulu itu. Walau ini. Ayo, kembali. Walau ini. Ayo. Walau ini. Adi siap. Lah, lah, lah. Walau ini. Ayo. Walau ini. Ayo. Nyén kadén ngalih patih né, mai. Paling né. Wayah gumi kata. Wayah. Paping bisa menék punyang gedang sing ngerti. Dia punyang gedang kan kok. Ijo mana po punyang gedang kok buah biu. Wayah. Ini di katung wayah. Lén penyiram asin sejuk bumi di katung. Eh, aqua mas nyiram. Wayah. Wayah. Kau, eh, ini aja. Gil. Titiang. Tuh. Oi. Bé. Sampah di aja sih mau dikertau aja. Bengkén. Bengkén. Cang lagu ini. Bengkén. Sing dadi punya keto, yang tani medal. Oh. Ini. Sing bisa ngajiang patih. Témbéng ci bener di gumin katung nih. Melajah ci nangkil dadi parekan, apa ci ngaran parek? Di karang kepatihan sing kuangan apa? Ke cang piti, ke cang seger. Bangun. Do ci liu nan matur ci bener. Apa ada masalah di lingkung di sini? Apa masalah? Itu cara orta jumah. Mangkin untuk Tapi bang cang masalah kawin di katung bekiap. Wah, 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 apa sih lu? Lu, lu, sedih. Apa ada masalah? Tolong di sama aku. Oh. Ada lagi. Begini, Tuan Patih. Béh, Tuan Patih. Sesanan ci nangkil negak cai. Negak cai. Apa saja? Orang nanti beli. Eh, Gusti Patih yang ngumpul ngasih sing dadi nyebak. Sabar, cang di. Lah, adi. Cang, ngemaci aja. Taén bangsa ci layah ini. Hah? Taén bang layah beli. Nggih. Bulan lalu, gén cang sing maan gaji nang di sisi. Eh, sing dadi punya kita. Panas bahasa aja. Lebih aja caranya ribet muel. Angkel bani cang itu gaji ci, kinerja ci kurang bagus. Sabar, sabar. Sabar. Kadén ci ngiris pés 3 juta kita mau ci beli sampai. Ada. Oh. Ngajiang ci cang tuh. Kalau ada TK ci dini di katung, oh, di Semago dini. Oh. Cang inget beli dan beli nyilih pés to, saja beli nyilih, kalau dané nganggep kucit sebeli ugas beli. Ah, bayah, kucitné bayah. Bayah lu. Untung ci inget, cang inget. Nah, suud odah lah cang nu anggep kucit pakai bayar ini. Bén mani, suud bén kelon kelunas cang kucit situ. Sekarang, lunas. Sing kebayang kucit beli dong. Kalau iya kan menang pés. Tapi ci mani deh lah, Madun. Dugas kurang ci melahirkan, cang mang pés 5 juta. 5 juta nih, Bang. Eh, ulian, cuk, 5 juta kéngkén, ci. Dugasné titiang ngambil dinas Gusti Patih, eh. Hah? Gusti Patih nganggep hot setiangé. Ingetang Gusti Patih apa ngayah beli lote? Semacam gén. Semasem. Ning orén cang mawon, ning lah perasaan jelek, iya, ibu tahu. Tanggung jawab beli, eh. Mumpung nyeleng. Apa lagi? Ujang patih nganggo wot. Nyeleng katul bumi di kacung sini. Sing ada patih nyebut celeng. Cing sini. Kawan, patih apa bisnis, alih-alih kewok, ikel sing taén. Cang sing ngerti judul calon arang di katung, adi nyebut celeng, cang sing ngerti. Masalahnya kan wot, yang sing ada mayah, deh. Ujang dini, si raos kau, wot, wot ini. What do you want? Gini. Masalahnya Gusti Patih alih tiang ke jero menado. Ini yang sibuk. Aduh, yang sibuk. Sibuk bisnis. Bisnis. Ngitung kesugihan nih. Tanah di katung 2 hektar gini. Wah, ini duang tiban tumpeng. Wih. Agak ada macam-macam sih, dah benar. Sakti bumi. Benar ngiring. Yang sekan sakti, lihat di Poneco, iya, iya. Ah, satu. Di katung. Ama sabungkung tadi. Si suka pulau nasi. Yang sing bungkung. Lihat saja wane lihat. Nah, orang dia di kerja, di payung cerik, itu ada ini. Lihat cari cuma tes 11 tahun. Yang jago patih aja nih. Ah. Yang jago ini apa jago? Jago, jago. Jago kau, men. Kemudian harus lihat ini masalahnya di cang buat celeng lagi bisa ngerti cang. Duduk premo anunya apa nih? Paman, itu masih balik. Ini lagi. Pak D. Udah. Udah. Hah? Asin sebenarnya. Hah? Ijo ci ngoyong pun makendal nak. Ci asin madan kar tala. Kar tala. Kar motor. Motor. Tala tanah. Motor tanah. Motor tanah. Traktor ci. Wah. Lén Madri, roh. Madri. Anu, mati, mati. Ma. Ma. Maling. Ada maling. Wéh, kan terkenal di Sayan Sang Ade ada. Ah. Sang Ade. Sang di luar. Sang. Sang, sang merah putih. Hormat, tepuk tangan semuanya. Saya dulu, saya dulu. Sang. Cengkeh. Sang cengkeh. Sang. Ade, Bun. Sang Ade, Sang Bun. Tuh, ya, di pun api. Wapan, siuk. Ci ngomong wéak-wéak. Kéngkén itu, ci, kalau ayah saya boleh watch, ya. Kan kita sesari, ya, kan? Lén kucit nganggep. Wéh, ini nak mang sesari mai. Ajar orang ayah. Orang ayah. Itu. Enggak cang sugih. Tadi bisa sugih, nah. Aku patuh yang gedé, yang ya. Salah saya pikir tidak. Omot. Ye. Nah, apa judul saya sedih? Sekarang. Ajak, ajak. Omot. Oh, Tuan. Buung cang itu. Sekarang jangan dong cerita pulas. Dong isi magening. Kecewa Arjo bungut cik. Sangkan don utuh-utuh pragina Arjo, Yan. Ci masih kéto. Cang tutup, my boss. Ya, gaya. Yén ci tutup pragina Arjo, ada di rumah patih yang sayang. Iya, iya. Rumah nak beli keramas. Di keramas. Pragina Arjo. Pragina Arjo. Iya. Raja rumahnya pun. Dadi galuh ukuran itu. Oh, iya. Anak ngudiang abo émé. Gableh, beda kerepan rumah pun. Meléntér bungut cik. Tegas. Iya, ngiring, my boss. Lén. Ya dong, Pak Pur. Ingalan. Iya. Telepon. Oh. Oh, ini tukang semprot itu. Oh. Pemadam kebakaran. Oh, coba. Pus. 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 Yang lain ke Gianyar. Ya. Nelpon. Jak di Gianyar onyang di Keramas pergi ngajo. Dia ben magening pa anu ambulan apa kan? Tukang semprot itu. Dija ada umah pun. Jak singkat kadi sayang. Jak senang. Baiklah, kalau begitu Gusti Patih silakan. Ayo kita. Ya. Iya, iya. Terus. Biasa gitu. Wah, lanjutkan kalau narang. Wah, pan pun sir tuan tu bepai lumaksana. Wah, wah. Wah, saya beketes. Wah, pan ludah dah siap lah. Ada apa nak mau kan? Itu sama. Ya, ci bang serius. Sing lengeh, Gusti né lengeh-lengeh, ha? Nah, dia betul sebenar. Isi lengeh udah coba balik. Wah. Ah, Mas. Om Swastiastu. Ini penyindah video kalau benjang. Ih, tadi sama nih, so ibadah. Genep demak naik. Nah, datang lama, apa yang penting happy, menghibur sebelum dikubur. Mudah-mudahan ya, ya. Api dicekel motor, rengkene, rengkene pengubur kamu, tahu kan? Jadi, wah. Ye. Wapan, wah, sawang swastika sira. Ya, ya, ya. Dan rak anu Pak Menteri. Sakit. Tuh, barang di. Iya. Kami sani. Wus wangsul lakna pun sira. Wih. Diah ratna mangali mariwata ing jagat. Dirah, dirah raja. Oke. Oke. Jadi bawa capek dikit. Maliwatan ing jagat dirah diraja. Cina suba kel komplain ya luar nate dirah. Nyén sing tersinggung. Nyén sing tersinggung. Bas panak né jegég joget. Tuh ulian jani. Aduh. Mapan suba katarka sing nate ngelak. Panak liak. Ngudiang bo panak liak. Nah, panak liak ya madan. I Walu Nateng Dirah. Ya. Méméné madan Walu Nateng Dirah, panakné madan. Coba. Kenal 5.000. Ayo, kita di mana? Iya, iya. Ratna Mangali, Ratna Mangali. Ratna Mangali, apa ngaran Ratna Mangali? Ratna Mangali. Ratna kinaran bunga, Mangali kinaran kuwi. Apakah itu Ratna Mangali? Tanya kuwi. Budi menjawab. Budi sekarang menjawab. Karena Budi tidak tahu jawabannya, kembali bertanya kepada Bapak Guru, apa jawabannya Pak Guru? Bapak tidak tahu. Sampun kali ya, sampun. Tidak begong, bungut tidak ngigel. Jak, getah pas ada pompa tank ini ya. Ini dah Gusman. Gusman. Ini Gus D nih. Gusman bungkul terau. Oh, terus mulut bawang. Sing idang nyemak malu Gusman. Nancap bungut Gusman. Nancap. Oh, langsung, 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 langsung. Wah, aja Gusman. Ini wah, mulut. Langsung nih, banyak blok. Apa ya? Malu sing gedé. Anu, ido ya, cabut, cabut apa ya? Lambe, lambe. Lambe ido ya, mau koron gitu. Oh, meh. Yo, kongé iya. Baru nak tukar buka ini. Acara siap lima ini. Jadi gitu. Biasa aja. Nah, jadilah. Lumasana pada jagat dia, pun bisiri. Nggih, mangkin masih selah dumun. Mapan sing gambar, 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 gambar. Ayo, nih. Ini, ini, ini. Jam sing gambar. Tadi sing bangun gambar. Sakit nasi ini gambar ini. Jalan, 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 jalan. Mapan, mapan. Kalau bolos gini, ini jalan, jalan. Oyong, oyong. Sakit kan nggak gambar ini. Kawin juga nih, ibu bertaruh. Santai kan? Puasa sih, Jo. Oke, oke, Ratu. Ratu. Ini bungut di Cerwajo, bodoh amat. Ini beralih otak sih di Ajo, gitu. Gangsil, buat apa? Biasa, biasa diuluk-uluk banyak ini. Yang tunduk, tunduk, tunduk. Begelam-gelam dia ke pura. Siram salat itu. Saya belum, Pak. Saya belum. Niko nak mesot, maka kiri, anak ke pura, nangkil ke pura, mesot, bokné, pang sing ada bokné belum katih di pura, mapan anak ada jelek. Wadah ni marung, kerajaan kekalongan. Ci lengah. Gusti mati lengah. Atuh. Iya! Ya! Ada nak lo, ya, dua di. Kayak dalam. Jero mangku. Oh, mangku. Kalau bos sing sampun usaha langsung ke perantenan, niko wénten ulam ayam wénten, kambing wénten, yang kambing ini kalian gina waktu rokok sengon biaya. Yo, gancang apa? Dong sing gini. Jalan, jalan. Jalan, Rai Juara Tabang. Oh, beli aja. Nah, nah, kawan, santai ya, men. Iya dong, iya dong. Siap! Aki Mas Pirang. Ponakan. Jelas salah. Ayo dong, misi ngigal dong, misi ngigal terus pakai aja ini. Siap. Dah ci ngomong payu. Sikat. Sikat apa? Lek ati nepukin nyama boren do mau payas kene gitu. Iya. Do indah. Oh, jadi Yuda. Jadi Yuda. Jadi ada Jumasan. Oh, Yuda ada aneh. Oh, iya. Yuda ada, Pak. Oh, iya, udah. Iya, ini liu saja nggak ada ben galem. Wajah keibuan, kaki kesebelasan. Aduh, nalo kene betekan batis. Gila. Aduh. Terus melangkah melupakanmu. Itu nanya. Yo, banci ya. Wo. Ini wo, banci, wo, wo. Dinas wo. Ah, umen maksudnya nas dewo. Weh. Ada di sini. Weh. Mulai ganteng desa lain. Manut ing sesana. Opan. Wah. Weh, ada kamu. Sap, sap. Nas, no. Satu, satu. Rai. Rai, Bu. Adi padang ibut, Bu, di Rai. Mau banting ke ya, Rai. Kita tas karama guna aja, kepegin bawa kita ni. Bungut sarai jauh penai. Pen. Nah, rayu, rayu, rayu. Cuma saya ada kena jenang sama main ini, sama. Ya, kita ada meme, kena ini apa ya, terus nyari saya di sayang, kan, nah. Ah, ini senang ada saya lah, nah. Cara paling sayang, aduh. Aja. Memang lama sayang-sayang, ngedagin nih. Sejak itu. Ijo ya, nih, kali kelas-kelas ini. Beh. Perawatan. Ini lemah muda di tiang kekal di. Ini lebihan. Iya, ini ngalih betina kata. Nyeng orang. Ane si malu teka mau payas main nyen. Hah? Majanji, Gus. Wonge kaya Pait sementara, eh. Benar. Jam 9 mau tebak kan? Benar. Sepan-sepan kalau ganti wéh kan kalau. Berdisiplin kalau ini apa kamu? Wah. Ngerti yuk, ya ngerti. Ngerti. Rayu naik, jenengé macam anu jam gaé. Rayu, pesuang gending ci jani dini. Koné seladi magending pangarjan. Ayo gending gending. Garjo mau ya. Ayo gending Bali. Gending Bali deh kayaknya. Nah, gitu-gitu bapak. Capil kopi sama prekosan. Nah, tuh boleh itu di mana yang ini? Nah, bisa bisa nih. Itu udah di Bali. Barang tuh jangan aku aku pasang. Wah, munyi turu Bangli. Oh, ini rayu. Ini nang ayan, ini nang ayan. Ci lah urus nih. Dolenya adi, ya ibu lana ru mengkep dulu nambun apa ya kayak dulu. Wah, lu mau beli culali ini nih. Saradang, saradang. Pati madri mai jak siat tambah ibadah jadi. Pasti ngemelang mah tutup be gulinge. Bah, dia mau bangsa ye. Eh, pada madri jaga ngalih pungalan Prabu Langi amun penyekjakan batis. Adine kene koné. Masih kalau kamu satuan itu apa uyuda? Wah, ini mau jadi ngai. Bah, nang rayu baru inya baru jejak. Eh, bu jani rayu-rayu nyet gitu masih duri. Nyeni, ni bu di ahraro, kali pungalan Prabu Langi amun penyekjakan batis, pada batis, besok nyeruluk pasiat. Dia misi pakdet, pakdet, asal misi gamelan. Cang, itu kesenian ini. Nana. Ya, ini kan seni. Nana. Ngabdi sih itu cerita ini. Menyen? Eh, saya madro. Oh, jadi cerita deh. Tampil. Ngapa ni yang ngocang yang pada kain siap ini ngocang lama semago itu judul itu. Eh, ya, balik. Oh, berarti ini tadi kampil. Kampil. Nang uli mana, Bang? Oke, ada. Payu beli bébék ke kampil, Bang. Usah munyi manuk cie, manuk 2 ton. Ada munyi macam-macam. Iya. Yang tanah nesnya. Adi gitu. Nah, apa apa neramo dah gitu deh. Eleng. Panak cara rayu ye. Salu-salu ini dia lo mesti lo nempel barang itu ke panak aja belum guys. Ya berarti kan cara ya. Eh, eh, eh. Ji, lawan Ji. Begini lawan. Cuma buka umur jadi jadi. Aji bani pecat dari matun saya kata. Weh. Uliang ke sayang ke sini. Oh, apa gitu? Tulah matua gitu. Tulah matua. Apa dah tulah matua? Bang, ya, Bang, tinggi tadi. Eh, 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 ini lah tugas, saya cak aja. Bang, lah urusan keluarga ya, lu main. Eh, Bang. Ini pidakin awakan sareng sami, sané durung-durung lunas, ini sebut keluarga. Adi Luh Ayu. Betul, Ayu. Oh. Betul, Ayu. Majanang jani né reraman cang. Yo jani rayu. Né reraman cang rayu ponak né bemet tengah nu. Cang sing bumi kan wani gelap gitu. Weh, di Bangli gero bungut di Kanadan, Kanadan. Adi Luh Ayu, apa kabar? Kami sini. Adi Luh Ayu, apa kabar? Tit. Ada munyi kletak-kletit. Benar, benar. Kadénang tara masirik. Masirik. Ternyata cek cak bejepit. Wih, tapi keras gitu, kacing nas dewo. Eh. Nas dewo. Eh, kadang cang pasang cang. Lus. Jani po poké belus. Ulian kano bius. Dani bius ya cara lupus. Kawan lupus. Lupus. Ludung purung sekan. Adi belus nasi gegelan marga. Eh, ngipi ya, ngipi. Eh, kita pati mati jak tepekin. Baik, Bapak, gelungan, eh. Lu, ini, ini, umpan, Bu. Di mana, eh, apa tadi? Di mana, eh, apa tadi? Dit. Toyong ya, toyong. Ada munyi kletak. Yo, kletak, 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 kletak. Bu, kita dapat, eh? Oh. Apakah, Gusti? Tak kene sira niki. Bu. Ada durén magelebug. Nah. Empung. Kéné ning ati, né payah sing beli. Buka ibu lo. Oh, ampun. Dit, ada munyi kletak. Dia nggak kuang, jangan ampun. Kaki, kaki. Dongeng tawangi gendingané. Yel, ci ngalas nih, masang ci. Wangi. Ada munyi kejal-kejil. Yo, i wijil. Ternyata anak mula wijil. Ye. Adi kenal dia. Nih. Nih. Ada munyi. Ada jelema nyogok ngenge. Di pura nih. Ini orang supermarket. Oh, di pura loh nih. Ju. Mana ini? Aduh, Gusti. Ayo ngoyong nih. Ju. Ju. Ada dini anak meju. Kang ngalih bungalan Prabu Elang ya. Ada nggak gitu. Manis salak Baliné. Dong ranayang gotiang ngelahang. Sai beli ngotiang. Aduh. Aduh. Batis dan jejak. Makada sakit, sakit golongané. Kuit, ada munyi kuat kuit. Wéh! Terus sing sanggup tiang ngisinin, dikenah beliné. Ngaruda gawak beliné ngetor. Susu, kan mau ngapa susu? Kopi ya, kopi, kopi. Kopi. Oh, main susu. Jarang bulung kalongi, nyeri cep, awak tiangé jatuh. Tim, ada munyi kletak-kletik. Sekarang igal lah. Mangkin titiang jagi ngaturang lagu terbaru titiang, tolong disimak sareng-sami nggih. Nggih. Lagu belum keluar niki, nanti lagu baru dekat. Wéh, belum ternyata calon arangé dini, oh. Belum calon arangé dini. Oh, belum, ya. Iluh jegég sayang beli, tulungin ja déwék beli. Iluh jegég sayang beli, naénang beli jatuh hati. Sedih hati, tadi tadi, naénang beli bodoh balik. Itu baru judul, judul. Nah, ini. Ane ngumpamiang kuyobat. Béh, ternyata luung konser dini, oh. Ada konser di Ada konser, bukan, bukan lagi Bang Li. Ijo. Bukan, bukan. Ijo. Mau matahan, bung konser, atau mau jalan ke surat. Oh, karena ada mémé ngajak pangan. Nah, memang kéngkén di Kerto Bayu pelantikan ketua pemuda. Ya, semua kéné solah mantu, Ji, cutetné kéné. Adi, Ji. Lagi, mriki, Ji. Adi jegég déwa. Oh, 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 cara Arjo nih. Cara Arjo ya. Adi. Beli. Oke. Ini dah. Nah. Ada, ada. Cara Arjo, nah. Ini dah. Ngalap wani majuan betén. Hei. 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 Ini kamu di ini. Hei. Hei. Yang main kita lalu, eh. Kita nyonyor pun, eh. Marah ya. Rengdengin, rengdengin, rengdengin. Tebu lengkong. Apa tebu lengkong? Lemak kesaubet. Hei. Ya, macam-macam katelpon, yang nomor tawang asa. Sing dadi orang-orang. Hei. Rakriana Madri oké mai ngalih pungalan Prabu Erlangga né. Terus gitu, Bro. Sut, sut. Aduh, anak lanang, sareng ada tiga, sapa sira jero niki dados kapan-kapan. Eh, japat, japat, japat. Japat, buat lupa. Ingat ah, anak oké nak muani niru. Oké nak muani. Ya, nanti apa kasongan itu. Ngalih jir. Sakit pemuda. Sampi itu. Wah, lawan sing nyanyi sampi dulu. Aji Pop. Eh, eh, nah. Kotong-kotong. Bebas ni kena telepon yang biasa. Oh, eh, eh, eh. Yu. Sing ngaji anak tua, ayu. Nir, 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 nong, nir, nir. Ini drama dia. Nong. Bang telu, bang pat, aji ngaos ke kayu. Tes Cornelo. Wong sedih. Tes Cornelo, Yan. Keken pasti ngomong. Pasti. Yuk. Dosan keben kejelekan. Wah. Oh, meletus balon hijau. Nangis dia di balon. Icing, cing. Sekarang drama lah, di digantung, sekarang mulai drama. Mulai ngomong. Ih, pang telu pang pat aji nyaup nak istri to. Dan istri. Dan to nak istri to. Sing nak istri mau ani keruh yuk. Sing nak betul, nah. Icen. Pang telu pang pat aji nyaup. Mapan aji pang telu pang pat nggak ada nak istri, jani dia kalau masih siluman dadi paksi raja. Banyak kan pilihan si oyong-oyong. Aji nak nyayangan ayu, dosan ayu ngebeng kejelang aji di gumi satu. Nah. Aji sing ada kali mitra. Mudah-mudahan sing ada yu. Aji setia, aji mau bersumpah tiap ibu ayu nih. Tidak akan selingkuh di depan istri itu kurang. Oh, beda. Dia apa ibu aji orang setia, saya nggak selingkuh di depan ibu. Dah busan nomor teleponnya ketagih aji di dori, dah tahu nah. Oh, yang kepelek aji baru. Sing nari terus ngencah sing tepuk. Aduh, PKK di Peranten tunas ngaji. Doa tersinggung. Apa dia? Ayu. Isi gede, sini saya. Terima kasih. Nah, Bang Imut sini. Ini Bupati lacur, buangan lim ke di kumis. Ah, si lim yang paman. Eh, anunya tadi. Paman. Mau cari. Goreng duni lim ke. Iya, ini dewa ada di sini. Jadi. Aduh, dewa di sini. Ya, sakit. Eh, di perangkanang ide nasi, tempel aja nasi. Bola, Mak. Eh, ragak satu. Aduh, nih, Bas, sebut Bas satuan nih, bakal saja nih, lu. Oke, bek, iya, baca mata nih. Pulas aja balik. Wih, yang dini pulas bakal nang watangan awake. Yang nang awake undangan lihat dini. Ru, mai bawa lu ke kaca, Bang. Bang di jir. Sunada, buang ada, tabia Maradona. Dan yang macam-macam, buang ini sana. Aji 500. Dino, Anggon. Adi ngelempoh. Si nyén gitu. Yo, mara dengki kok kéto dogén ilo banyak lempoh. Dalang jadi masiluman di Paksi Raja. Eh, malu. Dia mau sepa lagi lekas kan. Itu mau cerita sama tante apa? Siapa sira ini lagi? Awakan jero, sira jero niki. Eh, masa? Ayo, anjing. Sira. Jangan apa? Dari sini. Nyang, apa sih? Coba gas ini. Duh, muat ini. Ini bakal kantong. Bakal kantong. Ini pusat sepan-sepan, mai bawa bagian langsung yoga, langsung nyaruk stewel mai. Nah, dong, belakang yuk. Yuk, yuk, mau mulai yuk. Oh, durung ji, durung ji. Oh, nah, aji baru kalau yoga, langsung cara yoga, nang mai. Menyonyo. Apa sih tadi tadi? Ya, satu hati becik, aduh. Adi, mata beli buta. Iya. Dijo dong, mas nonyo nih. Oh, harus sudah masuk, oh, mati sudah masuk. Kamu sih jarum. Sira Déwa wénten mriki celapak-celapak. Jero niki. Iya, dia. Sing yo adolé kalau ngalih bungalan Prabu Erlangga. Yo, Den. Itu mesti sabar nih saya ini. Jangan saya ini training aja. Jero anak lanang, jero petake sama sira raga dia. Ini do Déwa majero. Tiang sing baliang. Yén kanti orang Jero Ketut tuh bikul. Beli? Ya. Nah, beli jadi dia mau beli jadi. Tiang sing nganggep. Pasti jani kal kéné satuan ini. Ah, jadi orang obat madri, ngaku ija dari, ngeroman, begitu soto, kali bungalan Prabu Erlangga. Oh. Jadi mesti lemah dari paksi, oh, nah, itu soto ngereh. Beli, beli matakon sapa sira déwék titiang sareng kekalih titiang mriki langkah dedari nyen beli. Aku bener dedari. Nah, biar potong ya mula. Titiang ada dedari sareng kekalih. Titiang dia dara. Asal nyi mamunyi biuna ngota mangsa bungut nah. Nah, paksa jadi biunnya karena biun cai maksa. Siapa ada nanang ini? Jangan alo-alo nagih mangsa. Wih, kanti sakit bangkiang cang mangsa ini. Kalau lekat melengis ini, kedong ci, biyo ci mau keprit-keprit. Karena ini buaran Prabu itu. Eh, gimana kene ya, gimana kene ya? Ini, Bu, saya siap ini mau beli. Tapi ini sing inget kan, ini yang mana, Bor? Udah, tenang, dong. Ini apa, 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 sekali, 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 sekali. Eh, jadi kalau utang masalah keluarga ya ini. Eh, suan. Masalah di kedituan ini, Madri kali ini. Eh, di kadang, kadang satu aja. Mulus tuh. Weh! Men. Nah, Adi. Nah, nih, oke. Kumis, ya. Nih. Oke, nih. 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 Gak bisa mau beli nih. Nggak. Misalnya juga beras, bikin lapat-lapat di kayangan dalam. Hah? Sama sira ragan beli sareng tetiga dados lapat-lapat di kayangan dalam. Nah, adi kéto ja beli. Beli sing jolen. Mati, mati. Patih Madri, Patih Madro. Nih, Patih Madru. Nih, ya, Sekarang, ajine. Ini nak ngudiang celapat-celapat niki rauh undangan Kahyangan Dalem. Nih, wus raya di Kahyangan Dalem. Kang Alek bukan. Ini makin agak kikir ya. Sami muncul. Mani Dewa, pucuk dicinta. Kasmaran beli di. Mara nepuk liak Dewané. Beli jatuh cinta nih. Nang panaké to, Nang. Satu aja lah. Kenapa pun mati lagi. Yén sing rayu, ceritané rayu. Yén rayu, anak. Lo naik kamu rayu. Nih, rayu. Ya. Adi. Adi. Rai, maaf ya, Rai. Yén adi mula luung tresna kén beli, subscribe ya. Napi? Subscribe. Subscribe. Nah. I Déwa ada apa yang ada? Nang kéto I Déwa jadi. Jawa jadi. Inyek yén si gua Déwa nyak kén beli, aku kan lagi Déwa baru. Dua besik lagi dia. Dua besik lagi dia, dah beli. Siap, Bu, saya. Dua besik lagi dia, dah beli. Di suara dia ni kan amplop di tiang yang mangwa. Wah, masalah amplop mula ben beli nak. Yolas dia udah tagih kok. Karena iya nganggo hot. Nah, nah. Iya, kalau anu dirabi. Oh, segala nunggu, kok segala nunggu. Nah, nah, orang panas sudah di. Ada di. Gamio kemana orang? Oh, gamio kemana? Nah, sini. Tapi ya Maradona. Tidak mau kedua beli. Apa tak itu? Beli sugih. Tanah hektar-hektar ini beli kawan bumi di jaga. Katong, di apa? Di Kediri aja. Di Kediri kawan. Bobo deh. Nih ke salah sederhana, nih nyentano kesayan. Bobo saja nih. Sampai beli petang akhir ini. Bobo, oke. Bobo. Sampai liung lah, sampai liung lah, mobil liung lah, ot nunggu nggak? Kecil tuh. Kucit nih. Nah, dia mungkin nih. Kéné nyén beli. Arta brana nak sing do nyén bakal abot yang mati. Besik pengidih tiang kén beli suka-suka satu nih, nah. Wah, besik pengidih tiang. Pak Didit, Pak Dit gitu ya. Adi kéné munyi caranya. Kalau oleh bualan kamu yang lagi. Ternyata dicorongnya munyi. Wah, kalau pejadinan ngigel di katung nih. Cuma dingin kan mek rubah-rubah munyi. Benar, cara buka rasanya rai pang telu pang pat kan dia kadang aja tuh macandanya nak kan. Di Petra dia raga makrab kami ya. Aduh, kepakan sambuk, kepakan peluru, tuh yang ganti ya. Oren ada masalah sambuk, beli nak ikan bakar, saya udah telak, ada sambuk. Sing sambuk gitu. Sing sambuk gitu. Sambuk kupat lu itu ganti, ada cek punya cek. Punya ciri dhuwur, ngigel. Sing sambuk kok gitu. Sambuk kan itu dan tiang. Pungalan Prabu Erlangga amun penyajakan batin. Ada saja pangku papa pada pada masuk, menusakan alih tiang mai. Erang, erang. Apa yang erang? Gajah ya kadena. Aduh, waduh. Tengah erang. Aduh, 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 aduh. Jangan erang. Oh, ami, ami, erang. Kalau dia pun siap, rakyat, was, was, sama. Iya. Sakit, Mas. Aduh, nggih, lho. Sing pedas, mewakili kamu nyi. Nyi mara mapupuk jero. Penting, penting, jangi. Nyi mara makebles di klinik Mas. Kanti jadi liak, mara. Pas eke, bon nagih nantang rakyat mari. Yo nagih, bunga lan bos kan. Sira Prabu. Ayo, lanjut, lanjut. Uyang si geriting limo. Sah. Kengken to? Aji ngorang bedeng-bedeng tiang ditu lekad di klinik Mas, kita kan bulan bang nganggo. 8 juta magadé sertifikat itu. Kali nana ini tadi mati ali. Nih, malu nak. Jangan, jadi masih kuat ada paksi. Nih. Dari apa ini? Dari jenis parkir. Dari lompat. Sang, dia tadi, tadi ini pakai pengetengan. Kasihan dia. Gimana kene ya, Mas, akan di Prawira? Misalkan kalau bisa saja. Melekas di mana? Iya, kena deh. Satuan. Iya kan udah dua, kalah. Lima orang sama satu, ini, nah. Kan ini gede, Mas. Dija kena deh, di jalannya, Mas, ya. Apa ada sih, Bro? Héi! Waké suba naké nyiliak dudu, nyi madan I Rarung. Banyu tirupa ngaku-ngaku dedari polonnya. Jadi nak Bang Pado ya. Cara nak gotong royong. Ini kan kerjaan aneh ya. Ganti tu Bang Pado. Aduh. Krojo, sing buang mati mati teh lagi. Awang ini. Hah? Né madan Semara Gesang. Semara Gesang? Né, apa, apa né? Semara Pandak. Kerja! Ayo! Aduh, nah, aduh, nah. Cek, cek. Cek, cek. Keras aja. Héi. Iya. Wih. Tadi nak tuh mesti lo ngomong nih. Sakti nih. Oh, dah kita malah kesempatan dalam kesempitan aja, Bang. Bukan deh, kene. Umah tambayan aja. Ban pedih. Hah? Yang siapa lagi? Apa ini? Halo. Perang mana cepat? Ayo, ayo. Dia nak ngalih ancang-ancang. Cepat. Wah, kecantikan. Iya. Aduh, aduh, aduh. Wéh, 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 wéh. Wah, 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 wah. Siap. Héi. Saring dulu, mangda wénten pajang, nang sareng papat.